Góðan daginn, góðir áhorfendur, og verið hjartanlega velkomin hingað á Þórsvöllinn og það má geta þess að áhorfendur fengu frítt í kvöld og það í boði Icelandair. Í dag hafum við fengið gesti úr Grindavík og að gefnu tilefni mun kunnug rödd þeirra hljóma hér og kynna við gestana. Góðan dag Grindvíkingar og Akureyringar, velkomin til leiks. Við höfum í marki Grindvíkinga Bajaj Bajevski, Hákon Ívar nummer 4, Rodrigo Gómez Mateo nummer 6, Alex Freyr Hilmarsson nummer 7, Mattias Friðriksson nummer 9, fyrrverandi Þórsari, Ásgeir Þór Ingólfsson nummer 11 sem jafnframt fyrirliði, 14 Tomislav Misura, 19 Óli Valdur Bjarnason, 22 Marko Valdimar Stefánsson, 23 Jósef Kristinn Jósefsson, 24 Björn Berg Brynne og varamenn Grindvíkinga eru Benóni Þórhálsson, Gylfur Öðbjörn, Scott McKenna Ramsey, Úlfarnar Pálsson, Magnús Björgvinsson, Marino Axel Helgason og Alessandro Jesus Hernández. Þjálfari Grindvíkinga er Tommy Nielsen og aðstoðarmaður hans er Óli Stefán Rómansson. Og þá er það liðið Þórsara, númer 28, Samar Matú, númer 2, Gísli Páll Helgason, númer 3, Balázs Tóð, númer 5, Loftur Páll Eiríksson, númer 6, Ármann Pétur Ævarsson, númer 9, Jóhann Helgi Hannesson, númer 10, fyrirliðinn okkar Sveinn Elías Jónsson, númer 11, Kristinn Þór Björnsson, númer 17, Halldór Orri Hjaltason, númer 19, Sigurður Marino Kristjánsson, númer 27, Gunnar Örvar Stefánsson og aðrir leikmenn fólks í dag eru þeir Steinþór Már Auðunsson, Orri Sigurjónsson, Jónas Björgvin Sigurbergsson, Jakob Snær Árnason, Kristinn Þór Rósbergsson, Guðmundur Óli Steingrímsson. Jæja, orðu voru verið velkonir að skjánum. Sportífi með ykkur hér á Akureyri, annan daginn í röð. Í þetta skipti er það Þórsarar og Grindvíkingar. Það var farið vel yfir byrjunarliðinni. Hér eru Þórsararnir komnir strax í sókn fyrir gjöf og Hákon Ívar nær að bæja hættinu frá. Grindvíkingarnir, kannski byrjum að þeim aðeins. Nokkra breytingar frá því í síðasta leik, 3 breytingar einna helst. Þar er Marko kemur inn á fyrir Gylfa. Gylfi, ungur leikmaður í miðverðinu, þeir byggust við hörðun leik, þannig að þeir létu Marko í miðvörðin. Hér er færi, já, aðra breytingar, Mattias Örn, hann þekkir vel til hér á Þórsvöllunum, er komin inn í lið á miðjuna, spilaði mitt á miðri miðjunni með Þór. Og hann á örugglega eftir að vera Þórsurum drjúgur hér í kvöld. Það sé að mótið þeim Hákon Ívar kemur inn líka á kostnað Úlfars og Alex fer á kantinn fyrir Alejandro. Þetta eru breytingarnar sem að þjálfarar Grindvíkinga hafa gert fyrir þennan leik. Gríðarlega mikilvægur leikur fyrir Grindvíkinga. Þeir eru með 10 stig og ef þeir tapa þessu leik þá missa þeir verulega lestinni. Þórsarar hafa kannski smá andrými en þeir eru búin að missa. Hér er færi og dauðafæri hjá Grindvíkingum en ná ekki að skora. Mattias Örn þarna hallar sér ekki nógu vel yfir boltan og náði ekki að setja markið að þessu sinni. Já, eins og ég sagði þá er Grindvíkingar með 10 stig eftir 8 umferðir og Þórsarar með 15. KM komnir yfir þá á markatölu. Það er ekki vinsælt hérna í stúkunni og ég held að þeir vilji áreiðanlega allan að fá stig til þess að komast yfir KM aftur. KM voru í gær á móti Víkingól og hér er aftur færi hjá Þórsurum. Gísli Páll en frábær varnarvinna hjá Marko og Jósef
Þeir ná að bæja hættunum frá hornspyrna. Það er engast, já. Höfum þetta engast. En já, KM náðu ekki að fá 3 stig í gær. Víkingarnir skoruðu fyrsta markið. KM jöfnuðu í fyrri hálfleik. Svo var ekkert skorað í seinni hálfleiknum. Hér kemur langt innkast. Skalli frá, Grindvíkingar bæja hættunum frá. Þessi bolti inn í teginn aftur. Og skot! Það er framhjá. Fínt skot þarna hjá Svein Elíasi, fyrirliða Þórsara. Þórsara sprækir hérna, en Grindvíkingarnir fengu skyndisókn og fengu færi. Strax á annarri mínútu. Þessi búið að vera einhver 3-4 færi hérna bara á 3 mínútum. Bæði lið að ætla sér sigur í þessum leik. Grindvíkingum spáðu ágætu gengi, en það er spurning að þeim var spáð líka mjög góð gengi í fyrra. Spáðu að þeim myndi fara upp, en það gekk ekki eftir árið undan. Þá komist þeir ekki upp út af markatölu og það situr eflaust ennþá í einhverjum Grindvíkingum. Víkingarnir komast upp. Mikið talað að eitthvað svindlar. Förum ekki annar í það. En hér er innkast sem að Þórsarar eiga. Ármann og Halldór spila þarna á miðri. Eiga að vera djúpir. Hjálpa vörninni. Grindvíkingarnir með 4-3-3. Það er Óla Baldur og Alex Frey á köntunum. Og þeir eru ekkert mikið að sinna varnarvinnu. Jósef er enda mjög duglegur í bakverðinum og Hákon, þannig að þeir treysta svolítið á þá. Það kemur löng sending fyrir inn í, en Marko skalla þennan bolta í burtu. Innkast. Alex Freyr hérna náði ekki að bjarga þessum bolta út af fótboltinn, og Gísli Páll ætlar að taka eitthvað svakalegt innkast. Sendi ekki bara hérna í tjaldagninum. Og skalli. Og hann fyrir yfir. Það var fínt innkast. Beint á kollin á Gunnari Örvari, sem að er markahæstur Þórsara með 4 mörk í 7 leikjum. Sveinn Elías er með 3 í 8. Og svo eiga þær alveg inni Jóhann Helga í markaskorun. Spurning hvað hann gerir hér í fremstu víglunu ásamt Gunnari. Hér er Sigurður Marino. Kristinn tekur ólappið sending fyrir, en Björn Bríte skalla þennan bolta í innkast. Þá var það innkast sem að Grindvíkingar eiga. Mjölnismenn láta vilja sér heyra. Slátt að Grindvíkingum, auðvitað fullt af Grindvíkingum hér á Akureyri. N1-mótið og pólómótið að sjálfsögðu í fullum gangi. Búið að vera frábært yfir í dag og verður enn betra á morgun, segja fróði menn. Fróðar en ég allavega. Skal sjá hvað þeir hafa rétt fyrir sér, en það spáð bongoblíðu hér á morgun. Kemur bolti inn í Ásgeir, fyrirliði. Kom úr haugunum. Og tók strax við fyrirliða bandinu. Þetta er skemmtilega gert. Halldór Orri missir boltan aðeins frá sér, en það er brotið á honum, hárrétt. Þá geta að gefa dómurunum gaum. Ívar Orri Kristjánsson, honum til aðstoðar Gunnar Helgason og Páll Valþór Stefánsson. Þeir ætla að reyna að dæma þetta af bestu getu.
Dómararnir í leiknum í gær eru allir með gutta á N1 mótinu. Spurning hvort að KSÍ viti að því. Við sleppt að borga þeim hér dagpenninga. Sigur Óli var ekki sammála því í þess að byrja þessu. Þá var það Grindvíkingar. Marko Ásgeir er djúpur, sækir boltan mikið, reynir að koma honum í leik. En þarna missaðir boltan, vinnan aftur, Jósef brotið á honum og aukaspyrna og Jósef vill fá eitthvað meira, fá eitthvað spjald. En það var ekkert spjaldarinn að virði þetta brot. Og Grindvíkingarnir hættulegir hérna núna með aukaspyrnuna. Björn Bríde, Björn Berg, hávaxinn, hættulegur, Rodrigo. Og Súra alltaf frammi hjá þeim, Mattías Örn. Það er nú alveg eftir því að hann myndi nú skora hérna á gamla heimavöllinum. Sjá hvað þau gera, Alex Freyr með sendinguna fyrir. Þetta er vel gert hjá Mator í markinu, Sandor Matus. Boltinn er alveg tilbaka, Marko. Grindvíkingarnir er búin að fá tilbaka hér Maja Majeski í markið. Hann er búin að vera meiddur lengi vel, en hér koma Þórsararnir. Býtu nú við, þetta er hársbreytt frá því að vera inn í teig, en þetta var, held ég, réttu dómur og aukaspyrna dæmt. Sveinn Elías, brotið á honum. Það var Jósef eða Ásgeir, ég sá það ekki almennilega. En þessi leikur gríðarlega fjörugur og það er án efa eftir að koma mörk. Sjá hvað Þórsararnir gera úr þessu færi. Fóru illa ráðu sinni í síðasta heimaleik, töpuðu fyrir Gróttu. Grótta ekki að gera neitt rosalega góða hluti í fyrstdeildinni. Skora ekki mikið. En náði einhvern veginn að pota einu marki inn á móti Þór. Grótta er búin að skora 2 mörk í deildinni. Og hér kemur aukaspyrnan, sending fyrir og Majeski gerir þetta vel. Og Donni. Halldór Jón Sigurðsson þjálfari Þórsara sýndi hérna skemmtileg tilþrif á hliðarlínunni, var ekki sáttur við þetta. Vildi fá eitthvað meira út úr þessari aukaspyrnu. Það var það Björn með háasendingu fram. Skalli áfram, Mattías skallar hann áfram og hér er Óli Baldur, hann ætlar bara að keyra í gegnum vörninni hjá Þórsurum. En brotlegur. Rétt dæmt þarna. Fín spil hjá Grindvíkingum. Tómas Misúra skallar hann tilbaka. Óli Baldur tók við boltanum og ætlaði bara að keyra í gegnum vörnina en náði ekki að vinna boltan eða halda boltanum almennilega. Öllu myndilinar en þá 1-0. Hér kemur sending fyrir inni og Jósef gerir glæsilega hann en samt brotlegur hann Sveinn Elías. Réttilega sparkar hann í aftur endan á Jósef og sjá hvað Jósef Kristinn sé ekki harkið þetta ekki af sér, þetta er ekki þægilegt. Þannig að fara með hnéð í hann. Það er ekki þægilegt. Hann liggur eftir og spurning hvort hann þurfi aðlýningu. Þannig að enginn að gera sig klára til að koma inn á allana. Þessi er með sjúkraþjálfara Grindvíkingarnir. Þórsararnir náttúrulega urðu fyrir áfalli á æfingu. Ingi Freyr Hilmarsson handabrotnaði á æfingu, kláraði æfinguna samt en fór svo á sjúkrahúsið og þá var kallinn bara handabrotinn og getur ekki tekið þátt þessum leik. Þórsararnir koma boltanum áfram. Finnst varnarlínunni á báðum liðum vera shaky.
eins og kalla á góðri ensku. Þetta býður upp á já, þetta er brotið, þetta er nákvæmlega sem Grindvíkingarnir bjuggust við, þetta er harður leikur. Og það er af eina ástæðan að Marko er komin inn í liðið. Áhorfendur láta vel í sér heyra hér úr stúkunni. Grindvíkingarnir hávarir vilja fá spjald. Þá er það aukaspyrnan. Sandor í markinu, tilbúinn að taka þennan bolta. Hann tekur þennan bolta örugglega, já. Kemur löng spyrna fram frá Sandor. En bara sending á félaga sinn í markinu á Grindavík. Spurning hvort þeir geti ekki bara gætu gert þetta í allan dag, senda hann á milli. Það er dúnalogn hér á Þórsvellinum. Eins og alltaf, eins og þið ekki, segja þér. Jú, dúnalogn, já. Hér ætlar Gísli Páll að reyna langt innkast. Hann er duglur í þessu. Þetta er eins og hotspuna. Þetta er skemmtilega gert. Úff! Og þetta er hreinsun fyrir allan peninginn. Alex Freyr hljóp full harkalega þarna í leikmann Þórs. Ármann Pétur Ævarsson varð fyrir þessari aðhlaupi hjá Alex Freyr. Gísli Páll kemur þessu bolta fyrir en Grindvíkingarnir skalla hann í burtu. Missir þarna boltan frá sér hann Loftur Páll en þetta er skemmtilegar gafbreyfingar þarna. Hákon duglegur. Nei, þetta var ekki Hákon, þetta var Óli Páll sem að gerði þetta vel. Hákon kom boltanum svo fram. Það var það Þórsarar. Skalli, Loftur Páll. Og hér koma Grindvíkingarnir. Alex heldur áfram, vinnur þennan bolta. Kemur með fyrirgjöf, hún er skelfileg og boltinn, eða hvað, Ásgeir nær að halda honum. Nei, boltinn var farinn. Og það er útspark frá marki Þórs. Þá taka Þórsarar við sér. Komið smá góla hérna, meðvindur með Þórsarum. Ásgeir skalla þennan Súra. En Bálás neglir þessum fram. Og hann endar í höndunum á Jeski. Það var það Grindvíkingar, Jósef Kristinn. Reynir að komast þarna í gegn, nær því ekki. Alex vinnur boltan. Stingur hann hérna á Missoura. Hvað gerir Missoura? Hann vill fá eitthvað fyrir sinn snúð þarna en fær ekkert. Og þetta er skelfileg tækling og alveg klárlega myndi ég gefa spjald á þetta ef ég væri dómari en hann var bara að hefna sín þarna, hann var eitthvað pirraður. Ég held að hann hljóti að gefa gult spjald. Það er kallið dífa hérna, mér finnst þetta full harkalegt en skulum sjá hvað gerir þessu. Algjör óþarfi hjá Tómas Missoura. Það leit ekki vel út hérna frá allavega. Skulum sjá hvað Ívar Orri gerir. Var hann bara viðvörun eða sýnist það? Tómislav var
mjög pirraður ef hann fá ekki aukaspyrnu þarna 5 sekúndum áður. Og skulum sjá hvað hann er að ræða við línuvörðinn. Hann ætlar að gefa honum guldspjald. Já, ég held að þetta sé rétt. Það var algjör óþarfi hjá dómara. En þetta er leikur sem að verður í þessum kalibera. Það er eftir að verða ansi mörg gul spjöld á lofti í þessum leik. Við sjá hvað sýnist hann að vera að jafna sig, hann Loftur Páll. Loftur Páll kemur inn í liðið fyrir Inga Frey Hilmarsson sem handabrotnaði eins og ég sagði áðan. Og Þórsarar mega alls ekki við meiðslum. Þunnskipaður hópur og það eru mega alls ekki við neinu hnjaski. Grindvíkingarnir kannski, fyrsta skipti í langa tíma eru allan búin að fá flesta menn tilbaka. Ég sé nú ekki og hef ekki heyrt af þessum Bruno sem að þeir eru að vonast til þess að fá. Við erum búin að æfa með þeim og eitthvað vesen með félagaskipti erlendis frá. Við hefum ekki heyrt meira af því. Það er einhver center eða framherji. Hér kemur Stunga. Grindvíkingar taka þetta niður. Ásgeir. Hann missti boltann. Baráttandi fyrirmyndar hjá báðum liðum. Það er ekkert gefið eftir. Jósef tekur innkast. Langt innkast á reynir að koma á Alex. Jón Helgi reynir að koma boltanum fram. Sveinn Elías. Ármann og Sigurður Marino. Hann er komið með boltan, kemur á Kristinn Þór. Sending fyrir en varnarmenn Grindvíkinga vakandi fyrir þessu. Björn stjórnar varnarlínunni, hann og Marko. Þessi bolti slagur og út af fór boltinn. Innkast sem Grindvíkingar eiga 20 mínútur liðnar af leiknum, staðan 0-0. Grindvíkingarnir fengi kannski, mann segja, besta færið í þessum leik. Það sem að Mattías fekk skotfæri inn í teignum. Hallar sig ekki nógu vel yfir boltan og boltinn vel yfir markið. Þá er það Grindvíkingarnir farnir að pressa hérna aðeins. Þórsararnir liggja aftur. Ásgeir með sendinguna. Það komið dauðafæri. Tomislav Misura. Hann verið í markinu. Þvílík markværsla hjá Sandor Matus. Frábær markværsla en hann var rangstæður. Sendingin var góð en Tomislav óheppinn hérna. Varnarlínan vakandi hjá Þórsurum og stígu út á hárréttum tíma. En það var að segjast alveg svo að markværslan var frábær hjá Sandor Matus. Hann hafði ekki hugmynd að það vera rangstæða. Rodrigo sé ég. Jósef fer í tæklinguna, missi boltan. Boltinn tilbaka, Gísli Páll. Ármann með sendinguna bara tilbaka. Loftur á Kristinn Þór. Halldór Orri sækir boltan, stingur honum hérna inn í teiginn og hér er árekstur. Dómari leikurinn stoppa leikinn, brotið á Grindvíkingnum. En Majeski fer hérna kýlir boltan og lendir á Gunnari Örvari, sýnist mér. Og hann liggur flatur. Lágurinn sá þetta gerast.
Hann Gunnar Örvar bara horf boltan. Maja Majeski líka, hann var að hugsa að slá boltan og þeir lenda saman. Og Gunnar slasaður. Já. Majeski fer hérna með hnýjað undan sér en þetta bara markmaður. Þeir eiga að gera þetta. Hann hefur allan rétt hann inn í tegnum. Það er nánast, það er mjög mikið allan. En ekki hægt að dæma á þetta. Hann þarf að fara út af. Þú færð vælibílinn inn á og þetta fara út af. Nei, það er læknirinn kemur inn á það og maður þarf að munna að stíga út fyrir eins og knattspyrnuáhugamenn vita. Brotið á Grindvíkingum þarna. Þeir taka aukaspyrnuna, byrja sóknin aftur. En þá 0-0. Byrjaði fjörlega þessi leikur, bæði lið fengu góð tækifæri hér strax á uppáhaldsmínútu leiksins en núna hefur þetta aðeins farið út í miðjumóð og reyna að stinga boltanum inn fyrir vörnina. Það har ekki gengið upp. Mjög löng sending. Mattias skallar þennan. Langur bolti fram, Marko með vinstri, ekki hans fótur og boltinn út af. Það var Gísli Páll. Langa sending fram, Ásgeir nær að skalla þennan bolta. Sveinn í baráttunni við Ásgeir. Ásgeir nær að koma boltanum á Hákon. Hákon neglir honum fram á Óla Baldur. Víti nú við, hér brotið, já, þetta rétt. Þarna var Tomislav Misura brotlegur. Stígur hérna undir Balás. Það er verðt að taka það fram að Þórsar eiga 100 ára afmæli 7. júní og það er stórleikur framundan í fyrstu deildinni. K.A. Þór 11. júlí sem verður sýndur á Sport TV. Það verður baráttan um brekkuna, ég segja það. Þessi lið hafa mæst kannski oft hafa mæst 13 sinnum síðan árið 2000 og Grindvíkingar hafa unnið 7 sinnum, Þórsarar 5. Síðasti leikur þessar liða var í Lengjubikarnum núna í mars. Þá unnu Grindvíkingarnir 6-2. Það sé ekki alveg að marka þann leik. Vantaði eitthvað upp á mannskap hjá báðum liðum. En það var markaleikur, það var gaman að því. Það var það Kristín Þór með að háa sendingu fram. Rodrigo skalla þennan. Hákon, hann er hugaður hérna Kristín Þór. En hann er rangstæður hann Hákon. Setti hérna höfuðið vel niður. Heppinn að Hákon tók ekki hérna fulla sveiflu beint í andlitið á honum. ...26 mínútur línar. 0-0. Það er jafnræði í milli þessara liða. Bæði liðið haft átt ágætis tækifæri en ekki náð að potunum í markið. Kemur sending fram. Sveinn. Kemur tilbaka, Jósef Dúlur. Rodrigo. Það er ekki mikið að hreyfa sig hérna í miðunni að Rodrigo. Grunnar hleypir, Sveinnir skýrir þetta vel, missir boltan undan aðeins og langt frá sér en heldur honum inn á, vel gert. En Jósef les þetta.
Rodrigo hleypir Ásgeir aðeins framar á völlinn. Rodrigo ekkert að fara rosalega hratt yfir, hann sinn fermeter þarna. Hér kemur fyrirgjöf, glæsileg sending frá Tomislav, hvað gerir hann? Hann skorar! Fyrsta mark leiksins á 28. mínútu þessa leiks. Og það Tomislav Missoura eftir frábæra sendingu frá Jósef Kristni hér á vinstri kantinum. Og Grindavík komið yfir 1-0. Boltan á hægri, beið aðeins eftir viðbröðum frá Sandor í markinu og svo lagði hann inn í markið. Þórsarar 1-0 undir á heimavelli. Hér koma þeir ætla að reyna að jafna þetta bara strax. Fyrirgjöf, en þar Marko, skalla boltinu burtu og Ásgeir og Mattias ná að koma honum enn lengra. Þá það Kristinn. Þessi bolti nær ekki að komast fyrir. Hér Kristinn reynir aftur, það hendi á Ólafur Baldur og hann eitthvað að reyna að malda í móinn. Þetta beintir framan nefið á dómarnum og ég sá þetta hérna upp í stúkunum líka, þannig að lítið að röfli við þessu. Þetta hárrétt. Sjá hvað Þórsarar gera hér úr þessari aukaspyrnu. Kemur sendingin fyrir og þarna var Rodrigo vel staðsettur. Þeir voru þarna tók hann hjólastinn, það klippan í netið, en það var vel staðsettur í markinu, hann Maja Majeski. Þetta var Balás sem að átti þetta skot, svo bakfallspyrnu, en hún var ekki nógu föst og ekki nógu hnitmið til þess að enda í markinu. Óli Baldur reynir að koma boltanum áfram á Hákon. Boltinn út af innkast sem að Grindvíkingar eiga. Björn reynir að koma honum fyrir, en Gunnar Örvar komst fyrir boltan. Ásgeir, aukaspyrna á Mattias, held ég alveg örugglega á. Þeir taka þetta strax. Þetta fyrir beint á Jósef. Góð bardaðni á Svein. Fyrirliða Þórsara. Hér kemur Alex. Jóhann Helga kemst í boltan. Tomislav skýlir boltanum út af og hvað? Það bara markspyrna. Grindvíkingarnir ekki sátti við þetta. Og já, furðulegt að ef Tomislav kom við hann, þá hefði hann vantarlega ekki verið að skýla boltanum út af. En dómarinn var öðru máli. Það var að Gísli Páll. Rodrigo gerir vel hérna. Stígur hann út og vinnur innkast. Jósef Kristinn leggst í jörðina. Spurning hvort hann sé meiddur og þurfi skiptingu. Já, hann þarf meðhöndlun allavega. Sjúkrabíllinn hljóðið hérna. Eini leikurinn sem í gangi í fyrstu deild karla. Borgunarbikar kvenna í gangi. Það Stjarnan að vinna Þór Káa 3-2. 90 mínútur liðnar.
komist í 3-0 Stjörnustúlkur. Þór K eitthvað aðeins að koma tilbaka en kannski örlítið of seint. IBVF að vinna Selfoss líka í Borgunarbikarnum. Það framlendur leikur þar. Þetta var vont. Fekk hann að taka hann í fótinn hann Matthías Halltrar hann hann nagli. Hann að norðan, hann harkar þetta af sér. Það var að Þórsarar með fyrirgjöfuna Sveinn í baráttunni með Alex en boltinn út af. Enga sem að Þórsarar eiga. Jósef kominn inn á. Búinn að jafna sig. Það Gísli Páll með enn eitt langa engastið. Nei, já, það verið að vara fólki við F á handriðinu. Þetta var aukaspyrna hér sem Grindvíkingarnir fá. Kemur löng sending fram. Sveinn skalla þennan út af. Engast sem að Grindvíkingar eiga. Kemur langt engast. Aftur boltinn út af. Annað engast sem Grindvíkingar eiga. Þeir að mjakast hér nær markinu. Jósef fór hans lengra heldur en engastið var. Það var að Alexi, hann heldur boltanum inn á og það er horn. Grindvíkingarnir fá horn hér á 35. mínútu þessar leiks. 1-0 fyrir þá. Tomislav Missoura sem að skoraði á 28. mínútu. Þetta frábæra undirbúning frábæra sendingu frá Jósef Kristni. En það var hellingur eftir að gera þegar Missoura fekk boltan í fæturnar. Hann gerði það vel. Teka það stutt. Og sending fyrir lágur bolti. Ásgeir nær ekki að stýra þessum. En Grindvíkingar halda boltanum. Engu að síður Hákon með sendinguna inn í teginn. Björn með í baráttunni. Fekk hann smá pús í bakið. En Grindvíkingarnir halda boltanum. Rodrigo Marco var lengi vel í fyrra, allskeggjaður og guðslifandi feginn þegar hann fekk svo loksins að raka sig þegar hann skoraði loksins eftir einhverja marga mánuði. Slæmt að gera svoleiðis loforð við sjálfan sig þegar þú ert í markaþurrð. Ásgeir Marco sendinguna fram. Rodrigo tekur boltan niður, missir hann frá sér. Og hér er stungusending inn á Svein og hann er komin upp að endamörkum. Fyrirgefinu frábær varnarvinna hjá Marco þarna. Svein hefði kannski mátt taka eitt skotfeik þarna. Reynir að fá Marco niður. Hann var ekkert allt of nálægt Sveini þarna. Aukaspyrna brotið á Ásgeiri. Áhorfendur ekki sáttið við þetta. Marco ekki langt frá því að missa þennan bolta en gerir vel. Jósef keyrir upp, leitar að Missoura, hann ætlar bara að fara sjálfur.
sendir á Matthías, Matthías aftur á Jósef, Jósef komin í gegn og hann skorar 2-0 fyrir Grindavík og það er Jósef Kristinn Jósefsson sem skorar það mark hér á 38. mínútu þessa leiks. Frábært spil hjá Grindvíkingum. Matthías og Jósef gerðu þetta vel. Fá að sjá endursýninguna af þessu marki. Nei, hann klikkaði tæknimaðurinn í ruglinu. Þetta var fínt spil hjá Grindvíkingum. Jósef keyrði upp kantinn, fór inn á miðjuna, notaði Matthías sem batta, fekk boltan aftur og lagði hann í markið með vinstri á nærstöng. Og Sandor Matus átti ekki í neinum, átti engan möguleika á þessu bolta. Vel spilað af Grindvíkingum og 2-0 fórasta hér hjá þeim. Þetta verður erfitt fyrir Þórsara. Þeir þurfa að koma inn einu marki hér fyrir hálfleik. Það er alltaf verið vitlaust. Halldór Orri brjálaður hana. En hann fekk engu síður aukaspyrnu. Hér eru Þórsarar. Hár bolti fyrir. Gunnar reynir að fara í þennan bolta en Grindvíkingar koma honum frá. Hákon, Matthías og Óli Baldur, hann heldur þessu bolta inn á eða hvað, já. En vinnur hér innkast. Góð varnarvinna þarna hjá Kristinn Þór. Hljóp Óla Baldur uppi og kom boltanum út af. Hér er brotið og býtur nú við. Hann fær bara gullspjald ef hann hlustar ekki. Halldór Orri orðinn eitthvað pirraður og dómarleiksins ætlaði nú bara að ræða við hann. Hann var eitthvað pirripú, vildi ekki hlusta á þetta en dómarinn kallaði hann tilbaka. Og aukaspyrna sem að Grindvíkingar eiga 5 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Bæta er við þriðja markinu hérna. Ásgeir með sendinguna en þeir skallaði burtu. Ármann Pétur skallaði bolta og þennan bolta þarf boltastrákurinn að hlaupa vel og lengi til að ná í. Hann var hátt yfir. Sýndist þetta að vera Hákon Ívar sem átti þetta skot. Það var að pressa frá Grindvíkingum og hún virkar og Tómislav er kominn í gegn. Hvað gerir hann? Ætlar að skora annað markið, hann ætlar að fara inn út á hotfána, reynir svo skot og skorar! Ótrúlegt mark hjá Tómislav Missoura. Ég hélt hann ætlaði bara að fara hérna á tjaldsvæðið, fór fram hjá Sandor Matus og 3 varnarmönnum og náði svo einhvern veginn að pota boltanum í markið fjær hornið. 3-0 fyrir Grindvíkingum. Í fyrri hálfleik og Grindvíkingarnir ganga á lagið. Við erum búin að skora hér hvert markið á fætur öðru. 3-0. Það gera Þórsarar núna. Þetta verður erfitt. Jósef með langa sendingu fram. Ásgeir er að vinna mikið af þessum miðjuboltum. Grindvíkingarnir miklu harðari hérna á miðjunni. Við erum Alex að elta boltan. Sandor kemur honum fram. Rodrigo kemur boltan tilbaka. Jósef búinn að vera frábær hér í fyrri hálfleik. Búinn að eiga stóðsendingu og mark. Sýndist það nú
sá nú ekki almennilega hver þetta var sem átti stóðsendinguna áðan. Þetta var Mattias frekar en Alex sem átti þessa stóðsendingu á hann Missoura. En góð var hún og ótrúleg yfirvegun hjá Tomislav Missoura sem að kom boltanum í markið og jók fórustuna í 3 mörk. Hér eru Þórsarar fá hornspyrnu. Náður að pota inn einu hérna fyrir lok fyrri hálfleiks. Og þessi bolti inni, já, frábær mark, frábær hornspyrna hjá Þórsurum og hver var það sem átti þetta mark? Já, það er Ármann Pétur. Já, Ármann Pétur að skora gríðarlega mikilvægt mark fyrir Þórsara. Það hefði verið klaufalegt hjá Grindvíkingum en gott hlaup hjá Ármanni, tók á fjarstöngina og hamraði hann í markið. Ára Jósef tekinn góð vörn þarna hjá Halldór Orra. Rodrigo mínúta eftir af venjulegum leiktíma í fyrri hálfleik, væntanlega bætti eitthvað við nokkur meiðsli sem hafa vorið. Óli Baldur stingur boltanum hérna á Hákon en þar er Loftur Páll mættur, gefur boltanum á þessi inn á völlinn og Óli Baldur missir svo boltan út af. Grindvíkingarnir fljótir að vinna boltan aftur. Rodrigo hann keyrir upp miðuna. Það er boltan aftur. Stingur hann inn á Missoura. Hvað er að gerast í vörninni á Missoura? Og hann er næstu búinn að skora þrennu í fyrri hálfleik en hann er rangstæður. Já, hann er búinn að vera ótrúlegur þarna í framlínunni og já, sóknarlínan bara hjá Grindavík búinn að vera frábær. Einna sendingar bolti og Missoura að stinga sig gegnum vörnina. Loftur Páll á Ballás ekki að finna sig hérna í miðvörunum. Slæmt að ná ekki að bindast almennilega saman hérna. Ásgeir reynir að komast gegn. Hann leipur hérna á Ballás en Ballás er harður af sér. Og er það Þórsarar. Jóhann Helgi. Hvað gerir Jóhann? Hann tekur skotið en vel varið þarna í markinu hjá Grindavík. Maja Majeski varði þetta skot hjá Jóhanni Helga með vinstri hérna. Það var Ásgeir, vinnur þessa baráttu gegn Ballás og Ásgeir dettur kannski full hérna mati dómarans og dæmir ekki aukaspyrnu. Það komið fram fyrir Ballás og Ballás var að eitthvað klóra í öxlina á honum hérna. En núna er dæmd aukaspyrna. Gísli Páll, brotlegur og Grindvíkingarnir, nei, hætta við að taka þetta fljótt. Það var nógan tíma hér, venjulegum leiktíma í fyrri hálfleik lokið og mínútu og 40 sekúndum betur. Veit nú ekki hvað hann ætlar að bæta við miklu. 2-3 mínútum, 2 mínútum kannski í mestarlagi. Þessi bolti skallaður í burtu, Hákon mætir honum, missir hann frá sér og Þórsarar keyra hér upp síðasta sókn þeirra í þessu leik eða hvað. Björn, já, þá flautar dómari leiksins til loka fyrri hálfleiks 3-1. Þvílíkur markaleikur hér í fyrri hálfleik. Tomislav Missoura með fyrsta markið á 28. mínútu og Jósef Kristinn með annað marka á 38. Og svo Tomislav Missoura sem bætti við þriðja markinu á 41. En
og Þórsarar náða að minnka muninn. Það var Ármann Pétur Ævarsson sem að minnka muninn hér á lokamínútum fyrri hálfleiks. En við ætlum að taka okkur stutt hlé og komum með seinni hálfleikinn. Vonbráðar, farið ekki langt.